Tini 21st August, Saturday, 2021, chini TWF ni state level conference o chini pandani achukphang bukhuk Pabitra Bhakti Jamatia tei chini bwrwirokni president Sindhu Kanya Debbarma tei boni pore hwnkhe chini TTAADC ni CM bolom gwnang chini PC Jamatia no, tei boni pore khe EM tongo chini man gwnang, borom gwnang Chitto Debbarma, tei EM Animesh Debbarma, EM chini bukhuk Doli, sorry, Riang, tei boni logeo chwng nukha chini ex EM Chandrodoi Rupini, boni pore khe chwng nukha, kwtal khe phaikha, bumung sasi title khe ang manliya, Rajesh wng khnakha, hwnkhe Borok Kacharini khoroksa achukphang leader, hwnkhe chini borom gwnang EM Komol Koloi, tei chini borom gwnang MDC Ganesh Debbarma, borom gwnang Dhirendra Debbarma, borom gwnang chini Uma Shankar, tei chini borom gwnang Robindra Debbarma kwrwi khna, haiphano bo phaijak. Oh, light sino, light gwnang nuholiya. Hwnkhe boni loge o chini takhuk Open, Apon, tei chini Lemon, kwcharni ang nuholiya, bumung bo manliya, nakardi, hwnkhe tei chini bwrwi tei khoroksa phaijak, bono bo tei se borok chwng borom rokha, bono hambai, tei chini oro joto different parts of Tripura ni phaijak, ani khapangni hamjakma yapharo, tamkhe nirok belai khe kosto khai hachal hachal ni phaijak, hinkhe ano kok sadi hwnjakma ba, ang puilano nakar sanai, ani chayarok tongkhe nirokni thani ang nakar puilano sano. Tamkhe ang directly political o involve wngjaya, haiphano social work rok khaijak, tei office rok chalokjak, aswkno political o directly ang bachajakya. Haiphano ani je experience rok, tei kisisa chini purbe bokta rok, swkang bokta rok pode pod janja views share khai thangkha, belai khe valuable, specially chini EM Chitto Debbarma no belai khe hambai ma rwo, bo kwbangma fact no sai kwlangkha, haini bagwi bono hambai ma rwo. Tei bo ani se ulo bo sanai tongnai, borok ni bagwi bo jora khatwi ma tongo. Haiphano ang bo chesta khainai je kwbwi rokno sanani. Hinkhe kwbwi je chwng wng phaimani no bo kisa sanai, tei leadership, bwrwirokni leadership quality tamo tamo wngna nang kisisa sasinai, tamo khe different speaker different topic no sago, ang khe o topic no sasinai. Tipraland rokni to chwng khwnai paikha, Tipraland bahai khe, Greater Land bahai khe achieve khainai. Hinkhe tabuk puilano ang ani experience no ang ma sanai, obo je conference wngmani no ang kisa sai khna rwnai, this year, this month, 6 tarigo Bubagra conference wngnani bagwi ringdi hi sakha ano. Boni pore khe 7 tarik chwng achuk laikha, 11 tarik achuk kha, 15 tarik khe preparatory committee achuk laimani. Aro bisingo ang o experience no ma sanai chini bwrwirokni kisa nukjakmani no ang ma sanai. Ano ringdi hi hwnphuru sabo bono odhikar rw, sabo bono sa, aphairok khnakha. Hinkhe o dais o achukna bo kok banglaikha. Sabo achuknai, sabna achuknai, ang si kwchang, ang si yaphang, aphairok. Hinkhe tabok bono no chwng nukha o dais khali khlai. O dais tamni bagwi khali, abono obo porinam. Hinkhe haini bagwi chwng kok o khe salaio, seat naiya, leader naiya, abo hai. Kintu practical o hinkhe chwng different khe nugwi tongo. Khe aboni bagwi tei kaisa hinkhe ang aro nukha, chini bwrwirokni bisingo nukha, election ni swkang chwng si phaio, chwng si pairai rwo, election ni pore phainai rok khe tak swkang swkang, abhai rok bo wngjak. Khe election ni swkang bono seniority sana hwnkha khe, Tipra Motha le bophoro phaiba 5 tarik February. Boni sai swkang sabo tong, abo joto saimano. Boni sai swkang kebo kwrwi. Tipra Motha 5 tarik February declare rwna swkang kebo kwrwi. Sana thangkhe koyekjon tongo chini man gwnang Komol Koloi, bwrwini bising ang tongo. Haikhe si bubagra bai chwng loge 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 khe horo tongo. Abo hai ta, hingke jokhon om hai preparatory committee phro khele ang mane joto si kwcham leader chwng si 25 bosor khai phai, 24 bosor khai phai, abo hai rok wnglaikha. Hingke ang nai tongkha. Hingke tei kaisa oro nio nukha, chini borok rok kok bai hinkhe tamo bwrwino, bwrwi kwrwng kwrwngno nahadi, he bwrwino bwskang ma tisanai, ma tisanai, bwskang ma achoknai, kintu practical hinkhe tamo nuk kisa kok samanai, kwbwi sanai kwrwng rokno hwnkha khe side kaisa khe tongrogo. Side bono norjak, ang khwnakha ble, ang saya de 11 tarik, 15 tarik ni meeting o, haikhe phonano kok ta sarodi, haikhe phonano dais o ta chorodi. Yes, I will tell the truth. Why not? Because ang kwbwino se sai tongo. Kok bo hwnkha khe kwrwngno ma tobonai, bwrwino ma tobonai, abo hai ta. Hingke practical hwnkhe nol lai, kok saman. Practical hwnkhe tamo khai, je kok samaya, yes, yes, yes hi tongmanai, haino je bui sai bui. O tma alu bagano, alu bagano haino kobi bagan khe i haino hoi tongnaino naithok rogwi, dais o naithorwi tongmani, aswk se nukjago. Kwbwi sanai hinkhe norjago, tabuk ang kwbwi sanai ble norjaknai. Hinkhe tabuk ang sana thangmani khe chini ani, ang to puila ani topic tongmani khe ani experience plus bwrwi rokni kisa leadership no ang sanai. Chwng wngkha, chwng baksa sagwi politically chwng kwdwk ongkhajak hwnwi. Chwng wngkha politically victimized since 1967, TUJS achai phuru rok wngsi hino chwng politically involved. Chwng directly physically wngya phano 1967 chini baba songrok pioneer. Pioneer, TUJS ni puila ni borok rok pioneer. Hinkhe tamo wngkha chini baba song tamo hwnai leader rang puisa tongo, jomidar phano TUJS o bwswk khe borok contribution khaikha. Chwng cherjakya, rang puisa tong phano chwng bwsarok cherjakya. Boni pore khe tamo wngkha 1973 o Bir Bikram Jamatia abo Telma thwikha. Wansa bai bwtharjagwi. Tamo hwnkhe bo hwnkhe Bombay Money Lending Act, Bombay Money Lending Act no twiwi borok andolon khaikha, TUJS rok puila andolon khaimani. Bo hwnkha khe chini ha rok wansani yago sokmani no chwng kiphilwi ma phinai, abo ain. Bombay ni je ain tongmani chini Tiprasa rok ba tribal rokni jaga buini oro non tribal ni oro sokmano chwng kiphil manai, abo hai ain no kiphilwi nana bagwi Telimra o puila andolon wngphuru Bir Bikram Jamatia wansa bai kolonga bai sui bwtharjakha. Hinkhe aphuru tamo kha baba song jail o chojak baikha, abono twino chini borok rokno case rogo, borokni gunui si, TUJS ni gunui si Bir Bikram thwi hinwi case rojak khe tamo kha wai wai kha jail o chojak kha. Hinkhe tei tamo kha chini kheto dui drum tongmani, dui drum tongmani tak chini bai chini bukhuk Pabitra Bhakti, bo sai manai bo chini Telemani. Hinkhe tabuk tamo kha bo 3 bosor chwng ma khailiya. 144 jari, bono khe jari hwnjak. Ma khailiya khe chwng belai kheno economically rang puisani tola kwlai thangkha. Hinkhe abo chwng obo wngwi phaijak, deprive khai phaijak, victimize wng phaijak. Hinkhe aboni bagwino ang ma sago, tabukni borok rok je political o chwng 25 bosor khaikha, 23 bosor o chwng abo hai khe dabidar khaima rokno. Chwngbo khai phaijak hai phano directly wngya. Specially, for example, tabuk chwng nukha, tabuk je chwng ri takjarok kangwi tongmani, chwng Borok Women's Forum hwnwi, Borok Women's Forum hwnwi human rights ni under o bwrwini wings 2020 o chwng dress no twi kaisa seminar khai ha. Bo hwnkhe unity brings uniformity. Oh, sorry, uniformity brings unity. Uniform khe tongo hwnkhe bo unity toi phai. Thansa dress khe toi tongkha khe chwng unity toi phai. Unity is strength. Thansa hwnkha khe kaisa phan hwnwi chwng 2002 o, 2002 o 19 tribes no chwng collect khai om hai tini boni bo kaisa phol. Aphuru chwng last chini resolution tongmani, resolution tongmani je chini Tiprasa rok rignai kangwi saka o kanchwlwi borok khai risa twinai, abo chini identity wngnai hwnwi paithago chwng resolution najak. Hai phano unluckily obo hai chwng follow khai manliya. Tei abo wngkha chini NGO khai twtwi phano, political thangya phano NGO chwng achievement tak nukjak tongo. Kanchwlwi borok rok risa rok besi twimani. Aboni swkang bo wngjak, hai phano 2020 khe chwng 19 tribes no aphuru sabo sabo tong Sunita Debbarma, Shillong ni Hebol Koloi, borok belai khe chubakha, hinkhe abo hai kheno tabuk nukjak tongo. Hinkhe abo wngkha chini achievement. Ang khoroksa jotono jatino hamjago, hai phano ang khoroksa hamjaknaini bisingo khoroksa jatino hamjago. Belai khe uanago. Ang class 6, 7 pori phano Bharat Sadhin ma poribole chwng Bangla o 7, 8 o Indian National Congress rokni porila hwnkhe British bai Bharat juddho rwma bai chini Tripura bai wansani compare khai ang porigo ba wansogo. Bahai khe obo chwngbo, bahai khe Bharat hai khe chwngbo sadin wngnai. Abo hai wansogo. Even ang sudu surigo je Ishwarno surigo, ano dophani bagwi, hani bagwi nwng use khaidi hwnwi. Ano use khaidi. Haini bagwi tamo khai ang porano belai khe hamjago. Porano hamjakmani bagwino belai kosto khe porekha, buma bupha kwrwi, guardian kwrwi, even ani chwrairokno bo Shillong twilang, ani bahanokjwkno Shillong twilang porekha. Ang aswkno sai mano, education is the best weapon for freedom. Sikha hwnkhe si jotoni sai strong, mane, hatiyar, odhikar nanani bagwi. Hwnkhe tak chwng sai mano, bwrwirokni women empowerment o bo bwrwirokni odhikar o duita belai khe nango, sikha bai economic hwnwi. Rang puisa bai tei sikha, a duita chwng nango. Chini leader rok sago, nirok bwskang ma phainai, ma phainai, hai phano chwng bwskang phaina swkang sak sakno build up, sak sakno swnamwi mananai. Chwng lekha pora rogo simani rwngmani, not only formal education, formal education sara phano chwng kwbangma skill ma swngnai, haiya khe chwng mokolo thaijaya wngnai. Tabuk rwdi chwng, tabuk to chwng agini hai wngliya, Google o type khai khe se jephano swrwng mano, Google o type khai khe chwng jephano swrwngwi mano, haini bagwi chwng bui bai mokol thaijaknai jar khe chwng tonglainai. Tabuk chwng committee form khai khe bo haino, committee form o bo haino chwng janja muchuktwi wngyagwi, janja muchuktwi wngyagwi, aro je parts body o nangmani abono chwng apply khailainai. For example, chwng kaisa committee, chwng kaisa dopha wngkha kaisa body ni hai, chini bwsak hai, hwnkhe brain, brain ni samung tangnai khe je lekha kwrwng ba uansukna kwrwng intellectual borok, hwnkhe yakni samung tangnai khe yakni, yathekni, mokolni, khunjuni, abo khe se kaisa body ni. Haini bagwi chini TWF ni kaisa body, chwng hai khe khailainai, nijeni itsa baiya, nijeni muchungma baiya, bui je rwngjakha, chajakha, hwnkha khe a parts no borok ma rwnai. Hwnkhe haiya khe gari choliya. Kaisa gari cholina hwnkha khe janja upojukto jaga parts o ma rwngo. Hwnkhe si gari cholini thangnai. Haini bagwi chwng sak sakni muchungma hai sak sakni seat manani ba post manani wngyagwi je bui parts naithokjakmani chajakmani no rwlainai wnglai khe chao. Jati dopha, jati dophani dukho kosto chwng aswk mangwi se tak 72 years o chwng yok ya kho. Niyok khe, chwng mane joto no wngna phataro thang khe, baire thang, chwng tak Khumulwngni baire thang khe se buini borok, buini borok bai satokjak, pitokjak, ba mane dishonor khaijak. Uansukha khe ang belai lachigo, dukho bo nango. Chini North East o ba sara India o North East o at least naiphai khe chwng nugo, janja jati janja no sasono tongo. Phiya ba chwng kwrwi kha, bahai tamni karon kwrwi kha, tamo wngwi chwng hakhe bui bai thwngjakna nangkha. Abo hai uansuk khe belai khe lachigo, belai khe dukho bo nango. Bo jaga chwng mane korowi tongkha, bo jaga chwng pherwi tongkha, aborok ma uansugo. Hingkhe haini bagwino ang joto bukhukrokno musugo je chwng kwsang wngnani tei nijeno build up khainani sakni skill no bo bari rwani. Tabuk agini formal lekha porimano no depend khe ta tongdi. Tabuk bo kwbangma YouTube rogo naimano tei tamoni Google rogo type khai nijeno kwrwng khe tongmano. Agini je rwngmani khe ta tongdi. Ani mote khe chwng teisa sak sakno build up khaimano. Tei kaisa chwng chini mane previous ni speaker sakha je Anthony no buino kaisa no sagwi thang paina. Ang belai khe chajak, belai khe support khai bono. Mane bwrwi no kaisa no depend khai bwrwi ni dress, bwrwi ni dress mangnai chwla ni bo tong ble, abo hai ta. Hinkhe tei kaisa hinkhe chini takhuk no sakha, bwrwi buini borok bai kaijakmani thik no ang bo chajak ya, buini borok bai kaijakmani khe chwla bo kaijak ya khe tong khe chao. Chwla khe ble kaijak bai ha. Hinkhe chini bagwi gap wng tong ble. Nirok chwla khe ble no doctor, engineer buini jati bai kai thang. Chini bwrwi khe MA pass kwbangma tongo. Both side sana nango. Both side ni uansukna nango. Chwla khe ble kaijak ma bwrwi kaijak khe chwla bui bai thang khe ba chini bwrwi le sa bai kaijak o kwbangma tongo sikito. MA pass tongo chwla kwrwi. O Simon Rangkhol, bo Simon Rangkhol oro tongo. PhD scholar, o Onima bo tongo. 38 years wngbai kha. Tei abo hai ta, side kaisa ya, chwng both side no ma uansuknai. Leadership quality, leadership quality to chwng janjan no tobo tongo, jotoni quality tongo, kom bes tongo chini quality, bono si nurture khaya nangnai, bono tisa tisana nangnai quality. Ang swkang sai paikha, tak digital jugo chwng quality ma barirwnai mobile rok naiwi, sacrifice, sacrifice wngkha khe chwng sakno atto bolidan khaimani, sak sakno romani. Sacrifice, chwng leadership quality ang sai tongo. Leadership quality ni khe ek number sacrifice. Sacrifice hwnkhe nije sakno yapharmani. Yapharmani bai khe nini, nwng somoi gwnang ba nwng nini physically phaidi. Hingkhe rang gwnang khe rang rodi. Somoi sacrifice khaidi. Nwng jora romanai jora rodi. Baksa even surina nango, prarthana khaina nango. A chini bisingo suri ang khe prarthana, everything is possible with God. Chwng jotono ta uansugo, o ma, uansano de chwng aswk rohorma sinai. Kiri lai chwng chini uansukma bai, chini brain bai chwng uansugwi maya uansano rohorni. Phiya jodi Isor, God, kuchuk saka tongnai chwngno hamjak hwnkhe, khai hwnkhe everything possible. Haini bagwino chwng surinai dol sabo tongna nango. Orono ang saya dol abo hai tongna nango. Chwng Isorni thani depend bo khaya nango. Tei kaisa hwnkhe Integrity, love, thansa, ekota, ekota, boroni phai hamjakma theke, ekota, ekota. Bubagra hwnkhe stage stage o thangwi kari sao thansa, thansa hwnwi. Muktwi khiklai sao thansa, thansa. Phiyaba jokhon borok phaiyo, thansa ni bagwi hajago, bono khe biyang biyang kate roi roi rw. Omno bo yang ni phaiyo, omo hai ni phaiyo hwnwi. Tipra Motha le 5 tarik February si ble joto no podre pod party ni phaiyo. Bono khe saboni agent phu, bo phu saboni agent phu. Abo hai joto si kaisa, kaisa o Tipra Motha o joto no BJP ni phaiyo, Congress ni phaiyo, joto ble. Miya phang saka ble, bubagra no, bubagra no bui Patal Koina ni agent hom ble, hinsa. Hai, ang hai ni Congress ni agent ta, Kusing ni kuina sa, bo IPFT ni agent. Moni hano sa bo BJP ni agent. Joto si chwng podre pod, oboni si party ni phai hinkhe ba, abo hai. Hinkhe thansa, thansa hi chwng joto thansa no hajak phai khe, aphuru khe ble khaklai. Hai, hai, hai khe khaklai. Hinkhe abo kuno din sombhob dengba. Haini ang bubagra no sa ble, nwng ble stage stage o katagwi thansa thansa hi ringwi, oro phai khe ble nwng kaklai, nolai, biyang wnglai. Abo twi khe possible wngya hwnwi. 2023 ni election, assembly ni election, it is not easy as TTADC election. TTADC election no si kwlaisa khe chwng mano. 2023 election no hwnkhe obo hai tongmung bai chwng belai khe kosto wngnai. Aboni bagwi no chwng jotono, mane kwbagwi khoksoro jotono nahorna nang. Omo bo hai pho, omo bo hai hwnkhe osombhob. Haini bagwi no muito narwklainai chwng 2023 ni bagwi jotono no chwng thansa wngna nango. Kebono no khasungni, mane khaklani phikung wngna kwrwi. Commitment, kaisa leader ni commitment, gosemano khlai ronani dorkar, mane bono no commitment. Je nwng gosemano khlaimani thwiya naikha khaidi, bono khe commitment hwn. O jaga tini conference wngmani ang flag ni daityo rojak ha, o flag. Flag ni daityo, hingke ani loge khoroksa wa ni daityo rojak ha. Ni aphuru ang flag toi phai, Agartala flag ni toi phai, wa ni daityo rojaknai bwrwi no ringma le Agartala se guri tongwi phu. Maliya tini hinwi. Ke abo kuno din samung chaya. Maliya tini hinwi se tongwi khe. Ke abo hai rok leadership ni quality o kwrwi. Leadership ni quality o kwrwi. Nirok uansuk nai. Ang khe wa se ready wngkha nai flag toi phai. Ang maliya hinwi sai rw. Hingke maya phano khoroksano ekdom thik thik khe daityo roi rw ana. Hai twi phano nwng mangnai do. Bo sikare hingke ang musugo budini tongwi si o samung chasi. Budini no ang belai khe hambai ma rw. Budini Debbarma bono belai khe hambai ma rw. Bo tongsi samung chasi. Communication. Leader hingke good communication wngna nango. Leader communication khaina nango. Joto ni, ortak joto leader, block o 10 jona, 10 jona khe koi phai di hojak. Ke a 10 jona bisingo sasi khoroksa leader tongna nango. Bo phone khaina nango, phai di thang di, ei abo khe leader. Leader ni bono hingke communication. Tabok hingke belai si kaham wngkha. Tabok communication ni belai kaham wngkha. Tangke ang 2020 o ang already saha, Borok Women's Forum ni secretary tongphuru, aro aphuru mobile bo kwrwi, telephone bo kwrwi, khobor rwna khe dui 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 khe khwnai choprojak khwnai, urijak khlai thok kwrwi, ani bwsa bo aphuru 2 bosor rok si, dui dui aro thang, aro thang chithi rok rogo, aro khe kosto khe ma khai, tabok khe belai belai si chal ha, chwng belai lucky tabok, mobile rok tongma ba samung kaham khaimani tabok chwng. Vision, vision nahormani, chini nahormani, chwng as a leader, chini nahormani hachal kuchuk bwkha kuar mangnai. Chini nahormani, ADC o candidate manani ba assembly o candidate manani aswk ya, chini nahormani tamo ba Tipraland manani, buini yang yoknani sile. Abo se wngna nangnai. Just nini selfish ni bagwi, hingke boni vision hwnya, bono khe just selfish hwnya. Accountability. Khoroksa neta bo election o pass khai rojak, rohorjak kha khe boni hisab rwna nang. Nirok ano vote rokha ba, ang khainai ni hwnwi. Siya de. Khe ability to delegate. Omo bo leadership ni kaisa quality. Ability to delegate. Mane delegate present khainani. Chwng tabuk president manani muchungo, secretary manani muchungo. Kuno jaga chwng present khaila hwnkhe, Delhi rok khaila hwnkhe, nwng president hisabe nwng no o international ni abo journalist bai swngjaknai bile, nirok tamni oro phai hwnwi. Hwnkhe aphuru samaya, yang bo yang ni bino ma ri hwnwi jak, abo iya. Siyare, nije samanai, samanai glak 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 khe, nwng Nagaland rokni Mizoram saksa nwng glak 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 saman. Kisa suina khe, biyang sui rok phaigra de, hai sui rok phaigra de, apriya. Chwng abo hai leader no songna nango, bo kok samanai, sahos gwnang, je jaga phano phat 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 application thwngmanai. Abo hai chwng leader songna nango. Just namesake bumung thoi. Tei obo khe self awareness, sak sak no sinani, ani sak no ang sinani. Ang khoroksa president wngkha khe ba secretary wngkhe ani bwswk ability tong, ang chalok de manai, ang abono twidul de manai, abono sina nango. Abo wngkha khe chwng sadharanto oino chini NGO rogo tamo saba SWOT analysis. Chini NGO rogo chwng phwrwngjago SWOT analysis ni, SWOT. S hwnkhe strength, nijeni bwswk phan tong, sina nangnai, ang bwswk phan tong, rwngmani, simani bwswk phan tong. SWOT, W hwnkhe tamo weakness, ani tamo tamo durbolota, ani je durbolota o ang swrwng mananai. Durbolota. O hwnkhe opportunity, nini, nwng opportunity bahai khe grasp khaina nang. Threat hwnkhe nijeni sikri sokro ani osubida buino ano sikri sokro khainai tong, abo hai sino no. Bono SWOT analysis hwno. Tei kaisa chini kaisa bobo quality tongna nango leader hwnkhe learning ability, learning ability. Swrwngnani je intelligent people is ready to learn and ready to listen and learn. Intelligent wngna nango. Intelligent people is ready to listen and learn. Chwng intelligent people rok jesa kwrwng phano khwnasogwi tongo, hai khe swrwngo. Hinkhe baksa baksa tamo khai nijeni somoi paina speech rwbai khe chol sa thangnai, buino khe khwna muchungya. Speech rwbai khe buino khwnaya. Chwng chwrai chikon kotor jotoni speech no no borom rwna nango. For example, ang sanai bai no, bai Pabitra Bhakti no, chairperson rok bai bo saichung last saima thangkhe. Chairperson rok bai, program o chairperson rok khe, boni chairperson ba last o kok ma sayo. Boni kok khnai khe last khe chairman khai ma sayo. Abo hai jeno tang thung. Chwng last ni chairperson ni kok bo bahai chwng khnangwi thangna nang. Tei kaisa hwnkhe political, chini bisingo political maturity, political maturity tongna nango, political ni je maturity tongna nango, bahai khe hwnkhe chwng hwnkha khe kaisa party bai tei kaisa party malaiwi maya, kwthalai maya, malaiwi kwtha phasi yang borok rok public rok kwbangma pode pod sago. Chwng nukha chini, tamo hwnwi, chini CM Biplab Deb bai Manik Sarkar kaisa jaga cha nunglaimani nugo. Khe borokni bising mungsa kok kwrwi. Phiyaba chini last, chwng nukha social media o Bubagra bai Biplab Deb flight kaisa. Bono chini borok rok bwswk haya, bwswk chaya. Jodi nini maturity tongkha khe, chini political maturity tongkha khe, chwng tabok Tipra Motha, o tei kaisa chini regional party bai bising twi khe no kok sagwi chap lai mano, kok sagwi chap mano, abo khe mature, chwng khe le tabok kok sai malai mano sa si agent hwnsinai, he haiti phonani agent, haiti phonani agent hwnwi, abo hai hwnkhe maturity ang nukjakya. Jodi ni chwng chini ha dophano no phiyok sinai hinkhe, phaidi, chwng khe bole government no tongwi samung tangnai, nwng khe bising bisingo nini party hinkhe bising bising tangdi, chwng nono chubanai. Abo si wngna klai, abo si maturity. Chwng khe bole kaisa party ni kaisa party malai khe si nailai maya. Abo hinkhe kuno din chwng success wngmaya, a thansa ni lokho bo solve wngya wngnai, thansa ni lokho bo solve wngya wngnai. Tei kaisa hwnkhe chwng forgive and forgive, forgive and forget. Forget and forgive. Chwng jekunu somoi politically kok salaima rokno kaisano twi bo hai se hwno hwnwi bono pokya khe tongna kwrwi. Chwng politically kok sala hwnkha khe, politically kok sala hwnkha khe kisa misa salaijakna, kisa misa attack wngna. Khe haiphano chwng bono forget pogwi khoma ma khainai. Phiya o kok thaisano twi bo hai si, hai si hwnwi kwthai khe tongkhe chaliya. Khe tei kaisa ang sana muchungmani khe, chwng politically speech rok phano khe personally chini bisingo attack khaiwi tongkhe chanai. Chini bising khe attack khailaima rok nugo political speech o. Khe tamo wngba attack khaikhe next ni round khe je borokno haya hwngo boni loge se ma tong, boni loge se ma phai, abo hai rok bo wngo sile. Haini bagwi kuno din speech rok phano chini bising politically, specially person no attack khai kok saya hinkhe belai khe chanai. Hinkhe abono tini ang paithakgwi thangnai, haiphano ang lastly kwbangma borok rok se bwrwino advice rwma ba, ang bahaino last ni ani advice hinkhe bwrwi rokno kwsang wngnani koiyo, tamni khe chwng rhymes rok ma pori chwrai rok, chwrai phano, early to bed, early to rise, make a man healthy, wealthy and wise. Chwng bwrwi rok chwng kwsang hwnkha khe chwng giyan wngnai, abo belai khe nango, o verb, a verb ba a rhyme ni kokthai belai nango, chwng kwsang wngna nangnai, jotono, jotono, joto to, jotono kwsang, haiphano teibo chwng kwsang hwnkhe chanai. Tamni khe chwng bwrwi, ang joto, angbo bwrwi wng phai sai mano, omtwi hai program rok phaina hwnkha khe chwng belai khe sakthar nango. Bwsa bwtwi rokno samol wng phaiyani, bwsaino samol khairoi phaiyani, bwsa lungjak rok khibi phaimani, tak se kwbangma bwsa lungjak rok khibi phai. Haino bwrwi hinkhe extra hard work khaina nang. Chwlani sai extra hard work ma khaini. Hinkhe ang saimano ani nije, ang NGO khaiwi even Geneva rok thangkha, ang tamo khai ani nokni joto samung tangbaiwi khoroksa borokno ekdom kwlangma thang, ani chwrai omno nwng malainai hinwi. Abo hai khe chwng ma khaiwi bwrwi rok belai khe kosto, chwla hwnkhe se phatsa thangmano, phatsa phaimano, kintu bwrwi rok hwnkhe belai khe kosto, haiba ang nirokno jotono khulumo, nirok se tini hall kotorma khe present khaimani bagwi jotono ani kha bai khulumo.